rwy'n falch iawn I bod nôl yn eich plith y bore yma. Diolch am y gwahoddiad I fod yma eto. A dechreuwn ein gwasanaeth y bore yma drwy ganu emyn 839. 839. Arglwydd Iesu, llanwyd eglwys a thlan ysbryd dyd eich hun, fel y gwasanaethwr nefoedd, drwy roi llaw I achub dyn. Disg yw llygaid allu canfod, dan drieni dyn a'i fri. Disg yw dwylo estyn iddo, wyn ac olew Calvary. Emyn 839. A darlleniad o yr Efengil yn ôl Sant Luc, y 9fed bennod. Ynghylch 8 diwrnod wedi iddo ddweud hyn, cymerodd Iesu Pedr ac Ioan ac Iago gydag ef, ac mynd I fyny'r mynydd I weddïo. Tra oedd ef yn gweddio, newidiodd gwedd a'i wyneb, a disgleirioedd o'i wisg yn llachar wyn. A dyma 2 ddyn yn ymddidden ag ef, Moses ac Elias oeddent, wedi ymddangos mewn gogoniant ac yn siarad am ei ymadawiad, y weithred yr oedd i'w chyflawni yn Jerusalem. Roedd Pedr a rai oedd gydag ef wedi ei llethu gan gwsg, ond deffroesant a gweld ei agoniant ef, a'r 2 ddyn oedd yn sefyll gydag ef. Wrth I rheini ymadael â Iesu, dywedodd Pedr wrtho, Meistr, y mae'n dda ein bod ni yma. Gwnawn 2 pabell, un I ti, ac un I Moses, ac un I Elias. Ni wyddai beth yr oedd yn ei ddweud.
A tra oedd yn dwaid hyn, daeth cwmwl a chysgodi drostynt, a chydiodd ofn ynddynt, ont iddynt fynd I mewn i'r cwmwl. Daeth llais o'r cwmwl yn dweud, hwn yw fy mab, yr etholedig, gwrandewch arno. Ac wedi i'r llais lefaru, cafwyd Iesu wrtho'i hun. A bu'r disgyblion yn ddistaw, heb ddweud wrth neb y pryd hwnnw, am yr hyn yr oeddant wedi ei weld. Boed I ddiw fendithio a'n dealltwriaeth o'i air sanctaidd. A gofynaf yn awr I lywydd y mis I roi'r cyhoeddiadau. Croeso I bawb I oedfa'r bore yma o'r diwrnod gwledidiog o haf a dweud y gwir a hyden Sul y Tade. Fel y gwylwch ni fydd ysgol Sul y bore yma, nifer o blant yn cymeryd rhan yng ngweithgareddau'r tafwyl a phob dymuniad da I fynd wrth wneud hynny. Croeso arbennig i'r pilpid i'r parchedig Athro Thomas Watkin. Mae rhaid I fod yn falus fan hyn, rhan aml dwi'n cael cwnsler brenhinol tu ôl I fi. Ond mae rhaid I fod yn falus beth dwi'n dweud. Ond brodor o gwmp Parch yn y Rondda ydyw. A fel y gwyddo, mae ymlaen I gael gyrfa dysglar iawn ym myd y gyfraith. Stryn gywir mi gafodd ei pwyntio yn athro cyntaf y gyfraith ym Mangor cyn symud ymlaen I weithio I Lywodraeth Cymru gan osod sylfaeni cadarn yn y maes deddfwriaethiol a llai dweud fel cyfreithiwr fy hun ei fod wedi gadael gwaddol arbennig yn y byd hwnnw. Mae hefyd yn offeiriad ordynedig yn yr Eglwys yng Nghymru ac ef fydd yn arwain yn gwasanaethau heno ac mae'n croeso yn un diffiad iddo a dysgwylion ymlaen yn fawr at ei neges. A nawr cyhoeddiadau'r wythnos. Cofiwch am goffi ar y camera yn o'r arfer ar ddydd Mawrth. Yr wythnos nesaf, Dafydd Andrew fydd yn arwain, y Parch Dafydd Andrew fydd yn arwain yn gwasanaethau. Sylwer yn ystod yr oedfa foreol, mi fydd etholiad I ddewis blaenoriaid newydd. Sylwer mae aelodau llawn sydd ar hawl I bleidleisio a'r rhaid bod yn bresennol yn yr oedfa mwyn pleidleisio ac ni fydd modd I rai sy'n gwylio ar y Zoom bleidleisio. A ni fydd modd cael proxy vote fel maen nhw'n dweud. Bydd y bleidlais yn hollol cyfrinachol ac mae modd cynnig mwy nag un enw. Os dymunwch, gallwch rhag baratoi rester o enwau gartre ac mae'n ffurfrennu yn y cyntedd iddi chi wneud hynny. Neu gallwch ddefnyddio papur pleidleisio ar y dydd ddydd eto ar gael yn y cyntedd. Gobeithio y bydd nifer fawr ohonoch yn gallu bod yn bresennol ar gyfer beth sydd yn achlysur traffwysig. Prynawn Sul nesaf wedyn, trwy'r crwys fydd I fwydo'r digartref yn festru'r tabernacl fel Samariaid Tregarog. Ar y dim yn chwilio am rai I helpu. Cysylltwch â Thomas os allwch fod yno, neu os gennych ddiddordeb. O ran y nwyddau gofynir amdanynt, mae angen ffrwythau, teisennau a bisgedi, ac yn awr fe wneud y casgliad.
a gan nad oes ysgol Sul y bore yma symudwn ymlaen at ein hael emyn 621. 621. Yma'n hedd y mynydd sanctaidd, Iesu anwyl welen ni, gad eithweision weld o'r newydd, fawredd dy ogoniant di. Emyn 621. Gweddion. Molianwn dy enw sanctaidd o arglwydd, am holl brydferthwch ein byd. Am I ti, grau y bydysawd, a phopeth sydd ynddi. Am I ti wneud dyn ar dy ddelwyd eich hun, a'r holl anifeiliaid a phlanhigion o'n plith. Diolchwn I ti am ddangos I ni y ffordd o fyw yn ôl dy ewyllys, trwy fywyd a weithredoedd dy fab a'n harglwydd Iesu Grist. A diolchwn I ti hefyd am anfon dy ysbryd glân arnom, mwyn ein symbolu I fyw ac I weithio yn unol a ddiwyllus sanctaidd di. A chyffeswn ein bod yn syrthio'n bryn o'r hyn yr ydy ti yn dysgoel ohonom. Yn ein bywydau fel unigolion, yn ein bywyd fel cymdeithas,
yn ein byw fel byd. Trigger ha wrthym, a mae'n holl bechodau, a mae'n camweddau, a mae'n methiant i fyw yn ôl y siampl dy fab a'n gwaredwr. Ar hyn o bryd, rydym yn cyfaddef bod y byd ar goll. Ryfeloedd rhwng Israel ac Iran, rhwng Israel a phobl Gaza, yn yr Ukraine, Yemen, De Sudan, Myanmar. Gwyddion am i ti drigarhau wrthym, a thawys dy bobl, a rhai sydd yn gyfrifol am lywodraethu cenhedloedd y byd, i ddilyn ffyrdd heddwch, a dwyn dy bobl i hapusrwydd a bywyd cyflawn. Cofion rhai sy'n dioddef fel canlyniad o ryfel, o drais, o wrthdaro unrhyw fath. Y teuluoedd sydd wedi colli rhieni, plant, brodyr, chwiorydd. I'r niferoedd sydd yn ddigartref, i'r niferoedd sydd yn ddiobaith. Gofynnwn am dy drigarhad a phresenoldeb a chysur dy fab a ysbryd glân yn ei plith. Cofion pawb sy'n dioddef ar hyn o bryd mewn corff, meddwl neu ysbryd. Yn enwedig ar rhai ar ydym ni yn ei hadnabod. Mewn uned o dywelwch gadewch i ni gofio ar rai rydym am weddio drostynt. Gofynnwn am ysbryd iachad i drigo ar ei plith. A diolchwn i ti am ein bywyd ni, bod ni'n byw yn heddychlon yn y wlad yma. Gofynnwn weddion bydd hynny yn mynd ymlaen, mynd ragddo. Diolchwn i ti am fywyd teuluol yn ein cymdeithas, yn enwedig heddiw ar Sul y Tadau. Gan gofio bod y fab wedi dysgu i ni gyd, gweddio arna ti fel ein tad nefol. Chofion y rhai hynny sydd wedi colli plant, colli tadau, a phawb sydd yn galaru ar hyn o bryd mewn profedigaeth ar ôl colli rai sydd yn annwyl iddynt. Gweddion am i bresenoldeb cysurol dy fab bod gyda hwy yn ei awr o brofedigaeth.
Diolch yn y ti am ein bywyd fel eglwys, fel pobl y ffydd, yn ein hoes ac yn ein cenedl. Ac o ffrymwn i ti ein holl weddiau. Yn enw'r dryndod sanctaidd, y tad y mab a'r ysbryd glân, trwy ein harglwydd Iesu Grist. A gorffennwn drwy weddi yn y geiriau a ddysgodd ef ei hun i'w ddisgyblion ac i ni. A chanwn yn awr ein trydydd emyn 865, 865. O dywysog ein tangnefedd, cyfaill mwyar ddaiar hon, gwna elynion yn gyfeillion, heb un brad i boeni bron. Gwrando gry ein henaid ni, am yr hedd sydd yno ti. Emyn 865.
yn o'r tad a'r mab a'r ysbryd glân. Amen. Dywedais i wrth ddechrau bore yma bod yn bleser i bod yma yn eich plith unwaith eto. Ond rhaid i fi gyfaddau mae yna ychydig o dristwch hefyd. Oherwydd fe ddath gwahoddiad i fod yma bore yma trwy law bellach y ddiweddar Michael Jones. A fi'n siŵr byddwch chi'n gweld i golled yma yn eich plith fel bydd nifer o bobl eraill yn ein bywyd ni yma yn y ddinas ac yng Nghymru. Gofynodd Michael i fi ddod yma fel ffafr ar ôl i fi ofyn iddo fe i wneud rhywbeth ar gyfer Cymdeithas Hanes Gyfraith Cymru, a hynny oedd yn unio'r ymddirodolwyr gyda'r hawl i arwyddo sieciau. Oedd 3 ohonom ni. 2 sydd eisiau i bod yn ymddirodolwyr, mae'n siŵr mae'r gyfreithwyr yn gwybod, ond ni'n cael trydydd rhag ofn sa rhywun ddim ar gael yn te. Mae hwnna'n wir hefyd yn yr ysgrythurau. Ydych chi wedi sylwi pa mor ymyl y mae'r Iesu yn gofyn i 3 o'i ddisgyblion mynd gydag ef i dwyn dystiolaeth i'r hyn y mae'n wneud. 3. Ac yn aml iawn y 3 hynny yw Pedr, Iago ac Ioan. Pan mae mynd mewn i ystafell gwely merch Jairus a'i galw nôl o farwolaeth, 3 sydd gydag ef ar wahân i'r un i'r plentyn. Ac yma y bore yma yn y darlleniad ar fynydd y gweddnewidiad, yr un 3 disgybl sydd yna, Pedr ac Iago ac Ioan, ac yn cael y fraint o weld yr Iesu yn ymddiddan a 2 ŵr oedd wedi bod yn farw ers ganrifoedd. Gweld yr Iesu yn siarad wyneb yn wyneb â Moses, oedd wedi bod yn farw am dros fileniwm. Gydag Elias, oedd wedi bod yn farw am 8 ganrif. Rhyfedd yn llwyr. Mewn ffordd, mae'r gweddnewidiad yn cysylltu ar atgyfodiad. Oherwydd wrth i'r Iesu ymddangos i'w ddisgyblion ar ôl yr atgyfodiad, mae'n dod yn ôl o byd y maerw at y byw. Yn y gweddnewidiad, pan mae'n fyw, mae'n mynd i siarad gyda rai y myd y maerw. Symud rhwng ein byd daearol ni a'r byd ysbrydol. Symud yn rhydd rhwng y byw a'r maerw. Symud yn rhydd rhwng ein bywyd tymhorol ni a bywyd tragwyddol. Gwyrth yn wir a mae'r 3 disgybl yn cael y fraint o weld hyn ar fynydd y gweddnewidiad. Ac nid ydyn nhw'n deall beth i'w wneud, sut i ddehongli hyn maen nhw wedi gweld. Yr Iesu, dyn maen nhw yn ei adnabod yn ei bywydau dyddiol, yn sgyrsio gyda Moses, un o arwyr mawr y ffydd, un o arwyr mawr ei cenedl, oedd wedi tywys plant Israel o'r Aifft trwy'r môr coch at wlad yr Iddewyd,
ac wedi rhoi ei cyfraith iddynt. Elias oedd wedi amddiffyn pobl Duw yn erbyn brenhinoedd Israel, yn enwedig Achab a'i wraig y brenhines Jezebel. Wedi bod yn darian, yn llirig ar gyfer Duw a bobl oedd yn cadw'r ffydd, yn erbyn pwerau gwleidyddol a milwrol a'i oes. A dyma'r Iesu, y dyn oedd nhw'n adnabod yn dda, yn ymddidden yr un a'r llall. Nid nhw'n deall beth i ddweud. Mae Pedr wrth gwrs yn dweud, gadewch i ni creu 3 ffabell. Un i ti, un i Moses, un i Elias. Oherwydd ni'n deall nawr bod chi, Iesu, yn gyfartal ac ar arwyr yma yn ein genedl. A mae ddim yn deall beth yn gweld. Mae'r llais yn dod o'r nef, yn dweud beth sy'n gywir. Hwn yw fy mab, yr etholedig. Gwrandewch arno. Nawr, rhaid i fi gyfadde. Yma, rwy'n anhapus gyda'r Beibl newydd, y Beibl Cymraeg newydd, oherwydd yn gadael mas gair sydd i fi yn bwysig a sydd yn bresennol yn fersiwn William Morgan, yr hen Beibl Gymraeg. Oherwydd y Beibl William Morgan yn gweud, hwn yw fy mab, yr etholedig. Gwrandewch arno fe. Mae'r cwestiwn yn codi, ydy hwn yn gwneud unrhyw wahaniaeth i'r ystyr? Oherwydd gall ddehongli mewn mwy nag un ffordd. Ond os ydych chi'n rhoi'r pwyslais ar y fe, mae'r ystyr i fi o beth mae Duw'r Tad yn dweud yn eglur. Dyma Moses, dyma Elias, ond dyma fy mab, yr anwylid, yr etholedig. Gwrandewch arno fe. Nid bellach ar Moses, nid bellach ar Elias, arno fe, yr etholedig, y wir fab. Mae yna hanes yn Efengil Ioan, mwy nag un hanes, ble mae'n eglur bod yr Iesu ddim yn cyd-fynd gyda'r hyn y mae Moses yn dweud, na mae Elias yn dweud. Os ych chi'n cofio, un bore, tu allan i Jerusalem, mae'r Pharisëaid a'r ysgrifenyddion yn dod at yr Iesu gyda gwraig oedd wedi cael ei dal mewn godineb ac yn dweud wrtho, yn ôl gyfraith Moses, fe ddylai hi cael ei roi i farwolaeth. Fe ddylai bod hi'n cael ei llybuddio. Beth ydych chi'n dweud? A maen nhw'n gwybod, yn glir, cyn gofyn y cwestiwn, bod yr Iesu ddim am weld unrhyw un yn cael ei lybuddio. Ond maen nhw'n gwybod os bydd yn gweud na, a gwrthod derbyn ar hyn oedd Moses wedi dweud, bydd nhw'n dweud cabledd.
Ond mae'r Iesu'n dweud dim, ond yn plygu, a sgrifennu gyda'i fus yn y baw, a wedyn dweud, gadewch i'r un yma sydd heb bechod, taflu'r carreg cyntaf. Ac un ar ôl y llall, mae'r bobl yn cyhuddo'r wraig, yn gadael, yn diflannu, tan dim ond hi sydd ar ôl. Beth ydy'r disgyblion i wneud? Dilyn Moses a gweud fe ddylai fod y wraig yma'n cael ei llybuddio? Na dilyn yr Iesu a dweud, nid o'i fi yn eich condemnio chwaith, ewch a paid y pechu mwyach. Moses, beth am Elias? Eto yn Efengyl Ioan, mae yna hanes am y disgyblion yn mynd i drefi yn Samaria i gyhoeddi'r newydd da. A mae Iago ac Ioan, dau oedd yn bresennol ar fynydd y gweddnewyddiad, dau oedd yr Iesu yn galw Boanerges, Meibion Taran, yn y hanes yma gallu gweld pam. Mae Iago ac Ioan yn dod nôl o un o drefi Samaria a dweud mae'r pobl yn gwrthod ein derbyn. Gwrthod clywed beth ydyn ni am dweud. A ddylai fod ni'n gofyn amdan i ddisgyn o'r nef a'i distrywio sut a wnaeth Elias yn cyfeirio at hanes am Elias ar ddechrau ail lyfr y Brenhinoedd, lle oedd brenin Israel yn glaf am wybod os oedd yn mynd i gwella na ddim, ac anfon milwyr i ddod ag Elias yn ôl i ddweud wrtho os oedd yn mynd i byw na ddim. A mae capten a 100 o filwyr yn cyrraedd a gweud, wr Duw, dewch gyda ni. Ac Elias yn dweud, os ydw i fi yn wr Duw, tan o'r nef a distrywio nhw, a maen nhw'n cael eu distrywio, gyd yn cael eu lladd. Mae brenin yn anfon ail gapten a 100 arall o filwyr. A mae'r un peth yn digwydd. Dros 100 o bobl wedi cael eu lladd. A wedyn, y trydydd tro, mae Elias yn cael arwydd i ddweud, paidiwch ag ofni, ewch gyda'r trydydd sydd wedi deisef am ei fywyd, wedi deisef am drygarchad. A dyma Iago ac Ioan yn gofyn i'r Iesu, a ddylai fod ni yn gofyn i Dan, disgyn o'r nef i ddistrywio y drefi yma. A mae'r Iesu yn ei cyrryddu a dweud, nad ydych yn deall ein cynhadaeth. Mae mab y dyn yn dod i achub bywydau, nid i ddistrywio. A maen nhw'n symud mlaen i drefi eraill, i gyhoeddi'r newydd da. Hynny yw, mae'r Iesu yn dangos i'r disgyblion nid esiampl Elias yma yw'r un i ddilyn. Nawr, os ydych chi'n edrych ar y Beibl Cymraeg newydd, byddwch chi'n gweld y naill hanes a'r llall yn Efengyl Ioan, ond ddim yn y testun. Yn wedi cael ei symud i droed nodion, oherwydd mae'r hanes yna ddim ym mhob llaw ysgrif o'r Efengyl. Mwy na lai fel nhw ddim am gynnwys y modd oedd yr Iesu wedi gwahanu ei hun o'r hyn a wrchmynodd Moses a'r hyn a wnaethpwyd Elias.
A pan rwy'n gweld bod hwnna ddim ym mhob llawysgrif, fi'n clywed y llais yn dweud ar fynydd y gweddniwyddiad, gwrandewch arno fe. Dilynwch ef. Y dyddiau Moses ac Elias ar ben fel prif esiamplau. O hyn ymlaen, mae gennym y mab, yr etholedig, ac arno ef ar ydym i wrando. Gall ddeall fi'n siŵr pam yr oedd y disgyblion yn methu deall ar hyn yr oedd nhw wedi gweld ar fynydd y gweddniwyddiad. Yr Iesu yn ymddiddan â bobl oedd wedi bod yn farw ers oesoedd. Ac eto dyma'r Iesu yn ymddiddan o hwy. A mae neges yna i ni hefyd. Mae'r Iesu yn croesi ar fynydd y gweddniwyddiad o'r byd presennol i'r byd tragwyddol. Yn yr un modd ac ar ôl ei atgyfodiad, mae'n ddangos i'r disgyblion yn teithio'r ffordd arall o'r byd tragwyddol i'r byd daearol. Fel y mae'n pontio y bydoedd yna. Pontio. Mae'r llythyrau, yr Apostol Paul, llythyr at y Hebreaid, yn cyfeirio at yr Iesu fel ein harchoffeiriad mawr. Rhôl o ffeiriad yn ôl ffydd yr Iddewon yn oes yr Iesu, yn ôl ffydd pobl Rhufain yn oes yr Iesu, oedd i greu pont rhwng dynolryw a Duw. A dyma bod yr Iesu yn dangos mae o'n wneud hyn yn ei berson ei hun. E fe yw'r bont. E fe yw'r ffordd o'r byd yma i byd Duw Tad. Yr oedd yr hen Rufeiniaid yn cyfeirio at ei choffeiriad nhw fel pontifices. A'i harchoffeiriad fel y Pontifex Maximus, teitl y mae'r pab yn dal hyd heddiw. Pontifex Maximus. A mae'r gair Pontifex yn bwysig iawn am y ffeiriad, oherwydd wel ni'n deall beth mae pont yn meddwl. Ni'n gwybod beth yw bont. Mae'r rhan arall, fex, yn dod o facio, facere yn Lladin. Gwneud, adeiladu. Gwaith o ffeiriad yw i adeiladu pont rhwng y pobl a'i Duw. A mae'r Iesu yn gwneud hynny yn ei berson ef ei hun. Pontio yr agendor rhwng dynion pechadurus a Duw. A dangos yn ei berson, yn ei fywyd, sut i bontio, dilyn ei esiample. Roi ffydd ynddo ef fel y bont. Mae'n debyg, mewn ffordd, fel yr ydym ni yn sefyll ar un ochr o agendor mawr
un ochr os ych chi moyn o afon. A mae Duw a'n tad, yr ochr arall i'r agendor yna, ochr arall yr afon, a dim ffordd gennym ni i groesi. Roedd Moses, wrth gwrs, wedi dangos ffordd, rhannu dyfroedd y Môr Coch. Oedd Elias wedi wneud yr un fath o beth, gyda Elysais, mynd at afon Iorddonen, a taro'r dŵr gyda'i fantell, a'r dŵr yn rhannu i gadael nhw croesi ar dir sych. Nid yw'r Iesu yn rhannu'r dyfroedd. Mae'r Iesu'n cerdded dros y dyfroedd. Llawer mwy bwerus. Llawer mwy bwerus na Moses ac Elias. Felly ar sir y tadau, os ydyn ni am cyrraedd ble mae ein tad nefol, Dyw'r tad, gros yr agendor, croesi'r afon at ein tad nefol, mae yna ffordd i wneud. A'r ffordd hynny yw roi ein ffydd yn Iesu fel y bont. Yr un sydd wedi dangos bod yn bosibl i symud o byd y byw i byd y mairw. A nôl. Rydym ni ar un ochr o'r agendor, ond mae gennym ni ar ysbryd glân yn ein symbylu i roi ffydd a gobaith yn ein harglwydd. Ffydd i groesi'r bont, i ddilyn ffordd yr Iesu, gros yr agendor, at y bywyd rhagwyddol, y bywyd cyflawn, y mae Dyw'r tad yn ewyllysio ar ein cyfer. Sul y Drindod hefyd, ar ysbryd glân yn ein hannog i bod yn ffyddiog. Y tad yn barod i'n croesawu, a'r mab yn creu'r ffordd rhwng ein bywyd ni a'r bywyd mae Duw yn ewyllysio ar ein cyfer. Boed i ni heddiw bod yn ffyddiog, bod yn ddigon heriog i roi ein ffydd yn ein harglwydd a'r bont y mae wedi creu yn ei berson ei hunan. Amen. Ac yn awr, gadewch i ni ganu ein hemyn olaf, emyn 598. 598. Ysbryd y gorfoledd, tyrd i'n calon ni, fe ddaw can i'n henaid wrth dadnabod ti. Cyfaredda'n hysbryd ar lychwenydd byw, nes i'n lwyr feddiannu, cyfoeth mawr ein Duw. Emyn 598.
O bendith Dyw holl o lluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fôn eich plith ac y drigo gyda chwi, yn awr ac yn dragawydd. Amen.